Në rin ke Bɛ̈nydït, kɔc dït kuɔn Bor kedhie cï bɛ̈n, ŋɛɛr Makër Thiɔ̈ŋ keek. Kɔc ke ka ke Nhialic cï bɛ̈n, kɔc ke payamat ke dhïc ke Bor County, jiëërɛn kuɔn ye ke gɔl ë tui, alɔ gudu, röthii, diäär ku nyïïr, 30, ku jɔl aa kɔc kɔ̈k cie kënë atɛ̈n, kek aa jɔ ke leec, ku jɔ ke muɔ̈th ë rin Ganyidït, ku jɔ ke muɔ̈th ë rin Bor County. Yen kë kaar ba lueel kë, kɛn ye Malak, ɣɛn ë bɔ̈, kɛn ye mɛnh Anyidi, ku ɣɛn ë raan ë Bor County. Ba yen paramount chief, ku ka ba yɔ̈ɔ̈k ë lɔ tueŋ wën ë luɔi ëbɛ̈n, because dhaman cä juiir, ya tïŋ cït kë bï tɔ̈ cï kë cä lueel. Ku dhaman dɛ̈ bï bɛ bɛ̈n, wɔ bï bɛ bï jam. So, yen ke ke ya lueel kënë. Acïn dhaman nɔŋ ɣa, acïn dhaman nɔŋ ɣa. So, bï cï bïn cɛ muɔ̈th, na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, kööl ë wɔ bɛ̈n. But kë ba jäl nyic we pale, Malak ë paramount chief ë Bor County, ku ke chief Anyidi. But acïn ë ber ka ka Anyidi lueel at this time. We remain with Alir Kuɔl Many Kuei, yen ke our head chief. Ku na kën ke bɛ̈n në kedhie, kën ke head of delegation. So tomorrow or next, don't try again. Thank you. Ayen, shukran, Simon. Ayen, wek kɔc kuɔn ka, raan cï röt wɔɔk në kë cɔl weekend, yom Sabit lɔ yom Laat, ë naŋ ka juëc raan dɔm, ka ke ye dara, ku ka goot ë raan kɔ̈k, ku ka ke akuma, aye tɔ̈u në ye thaa. Ku ee kënë acä them, cän bän kɔ̈k waan. Ke an, ë lueel aya, ëkööl ɣɔn en ë looi kɔ̈ɔ̈c de yï Pac kenë Dɔɔr, ë looi hotel en yen ɛn thïn yic, an, ë nɔŋ Mamuria lar ɛn Nairobi. Ɣɔn ë, ku ŋɛm këdït cït kënë, an, cï bï ya lɔ̈ŋ apiɔ̈u ku luɛɛl, akënë abï kɔc kuɔ kɛ̈ɛ̈k. Cän bul adiɛɛr abï piny run, ku ka cïn kërɛɛc cï rɔt bï looi. Yen ka an, piɔ̈u miɛn acie naŋ londiɛndɛ, ka waan, ku ba bɛ̈n, ba we bï leec, lɛc raan cït Pany Magul, kenë team-den nɔn tɔ̈ kenë yen. Cän ɣɔn an, ë woi, ee ye këdï lɔ wai, ku ke yic bï kuur. Kën kaar ba thɔ̈n week, ke we ye Pale, ku yak Bɔɔr aya. Kën ba thɔ̈n week, kë ye cɔi Dɔɔr, acïn jam në kɔc juëc. Ku kë ye cɔi Dɔɔr manë, raan ye tïŋ ku raan ye riɔ̈ɔ̈k, ee riny thii, ee riny thii yen ke ye riɔ̈ɔ̈k. Ku riny thii në ye man köölë, të nɔŋ wɔɔk ke wɔ ye Bɔɔr, wɔ ka nɔŋ ka juëc, wɔ ka nɔŋ ka juëc, ka juëc ye wɔ kɔc dït ŋuɛ̈ɛ̈n, ka juëc nhiɛɛr wɔ ka tek thok bï lɔŋ, bï ya jam ɛn cie muthul në dhil lɔŋ, au raan në dhil lɔŋ acie ɛn bï mai. Ka ka tuöl në ye man ku ka ke liu. Aya lueel ya kënë, acä nyuɔ̈th piny nɔm bɛ̈n ëmanë. Ë mupruth ba diɛɛr wek kɔc lɔ thööc nɔm, ku ë mupruth ba diɛɛr wek kɔc cie kënë guɛ̈ɛ̈r. Cän kë cä nyuɔ̈th baai, kak nhial lueel ke mïth thii ke keek cï ke kueen yiic, ku ye mɛnh Pale, ka ye raan dït Pale, ke kë cït kënë akɔɔr ba tïŋ, ku ba riëëu. Na kueen ë yï tim Anyidi, tɛ̈dë, acïn ë ciɛm ë biöör ŋuɔɔn, acän bï ke kak nhial cï nyan ë nhial ke kueen në ye, anɔŋ të cie en. Ku jɔl a thiaak kenë ciɛɛŋ thɛɛr ë tɔ̈ në dhaman cï mɛi, yen ka cïn bï yen ya. Aya luɛɛl akë we ye röt thii, wek man we tɔ̈ wek kɔc ë piëëi, kɔc ë piëëi kë lɔn aake ye lii, Ku man cï wec juëc yen ka cïn atek thok, yen ka cïn dïïr thïn. Aya lueel ë week, ba mat, ke we ye Palek, ku ba kɔc jiɛɛrɛnkuɔn ba ke mär. Occasion duɔ̈n ë Junub Sudan ke bɛ̈n thïn. Acie musawa de Palek, ku acie musawa de Bor County. Ke man në cï wek kɔc akuma tïŋ thïn. Kënë aya lueel aya ke taan ë thathou ëbɛ̈n, bï yen ya. Aya lueel alä, ke we ye röt thii, kɔc tɔ̈ baai en ëmënë, kek aa kɔc ye wɔ ke bäny, we cie kɔc pei, ku jɔl baai aa pei. Ë paan ë cɔl Anyidi yen jam rinke, ë döŋ roor, ku ŋɛ̈n ke baai ë nhial. Anɔŋ kööl tueŋ ke yï dɔɔr manë, kënë röt thii ke cï lɔ kënë yen Anyidi. Acï röt thii acï bï la lueel ya, wek ke kɔc kuɔn bɛ̈n Juba ke nuan wɔɔkë. So lɛth ku ariääk ku lan acï ŋadï ke nyou, acï power ke nyou. Ku yen ke wɔ kony Anyidi ënë, ku ya naŋ charging. Dɔɔr ë bï lɔ kënë gurumde. Na leer kënë gurumde, ka cï ke bï lɔ ku looi keek Anyidi. Ka ɣɔn cï ke tääu Anyidi, na ɣɔn kë cɔp cop kɔc, go kɔc jäl, go raan tök rɛɛc Anyidi abï naŋ nïn ke ŋuan. Ku kaam Anyidi kënë Bor aa lueel acït jäl en ë lɔ Magere. Acän kë ye rɛɛc ɣɔn aye lueel kek kakä, ku wan keek kɔc wäär cï wɔ yiɛ̈n miɔɔc, ka bï wɔ laar. Yen ke riët ke ke piɔ̈ɔ̈th ya, ku yen ka cïn bï jäl tɔ̈ ë tiɛm ɛn. A yen aya lueel ya week, tiek ku cï dhiɔp, ku ka nɔŋ wät, ka cie cäk kuc dhiɔp. Aye wɛ̈tke, ayïk luöi ɣöt. Ku na ye ɣön ë daai dït yen ë kɔ̈k thiël, ku jɔl a luui luak, ke yïn dhiɛc kën lat. Aya lueel ke we ye röt thii, we riir ëmënë, we riir wek kɔc tɔ̈ Juba ënë. Ku na cak a Madiŋ yï lueel ke këda wan yï Makuac tï, ku Kolnyaŋ, ke kɔc juëc ke week, acïn raan kɔɔr bï röt kup a looi paanden. Nakï piɔ̈ɔ̈th bï kɔc kök kedhie. Yen aa ye tënë, ke yen ka looi raan wun cït kënë, ku yen ka looi raan wun cït kënë, ku acï kɔɔr bï looi paanden, ku dhiëëu bï ka nyic paan ë yï raan. Aya lueel ë week, aya lueel ë week, week abï ke cuɛ̈ɛ̈r alë të lueel election. Ku election en census aye looi, ka ye ke kueen aya ɣööt, ɣööt cï ke looi. Ba la kɔ̈ɔ̈c miäk, ku bï aa census ke ɣööt ke kɔ̈k kɔ̈k ke ben ke bï wek ke la kɔ̈ɔ̈c. Aya lueel ë week, lakë ba la luui Bor. Ye ŋɛɛr akup ë töŋ de looi, yen ku looi rɔt kup ë töŋ Bor. Kënë yen ke kën adɛk thɔ̈n week. Yen, an cï bï jam arëët. Jam diä bï kɔ̈ɔ̈c. Acïn këdï na adɛk thɔ̈n week, ke kɔc juëc kɔ̈k tɔ̈ thïn. Acïn kë thɔ̈n week. Bï kɔc röt riɔ̈ɔ̈th, ka dɛɛi tɔ̈ thïn. Ke kë wën yak lueel, ke we ye Palek, ku luɛl ke wɔ nyic cieŋ, ke ka cä guɛɛr. Kënë yen ke kën adɛk lɛ̈k week. Yen we cä ke mɔ̈ɔ̈th rin wël.